Esselâmu aleykum, hayırlı sabalar! Efirde kene de Ruhiyat rubrikasıdır. Yañı testimizni keçmege azırsıñızmı? Bugün siz ile öz tabiatımıznıñ küçlü taraflarını bilecekmiz. Başlaymız! Tabiatımıznıñ küçlü tarafları ömür boyu bizge tayanç olıp, ayat yolunen adımlamaq yardım eteler. Eger insan öz küçlü taraflarını bilmese, onıñ tayançı da yoqtır. Şimdi ise altı mışıq arasında eñ begengen soyunı seçip alıñız. Birinci mışıqnı seçip alsañız, adaptatsiya siziñ küçlü noqtañızdır. Er bir şaraitke qolay alışasıñız. Şunıñ içün siz ömüriñizdeki deñişmelerden qorqmaysıñız. Tamam tabiatıñıznıñ bu tarafı sizge oñaytlı bir müitte qalmağa yardım ete ve böyle etip siz er bir ömür meseleni muvafaqiyetnen çezesiñiz. Ekinci resimni seçken olsañız, optimizm siziñ küçlü tarafıñızdır. Siz olmağan yerde er vaqıt müsbet taraflarını tapa bilesiz. Aynı bu çizgi çeşit meselelerni çezmege ve bütün işni nezaret astında tutmağa yardım ete bile. Böyle küçlü tarafıñız er şeyge azır ve israrlı olğanıñıznı köstere. Üçünci resimni seçseñiz, siziñ küçlü tarafıñız özüñizge sayğıdır. Çoqusı insanlarda tamam bu hususiyet yetişmey, siz ise istisna olaraq öz qıymetiñizni bilesiñiz. Siz öz duyğularıñıznı, beden alıñıznı ve özüñizni nezarette tutasıñız. Özüñizge işanasıñız ve qıymetiñizni de bilesiñiz, bu çetten de körüne. Dörtünci resimni seçip olsañız, siz çoqusı insanlarnen yahşı munasebetlerde bulunıp, olarnı devam etesiñiz ve er kimnen qolay-qolay qonuşa bilesiñiz. Tamam bu, siziñ küçlü tarafıñızdır. Subet, siziñ şahsiy bir hususiyetiñizdir. Siz qolaylıqnen er bir insannı aytıp qandırasıñız ve öz noqtaiy-nazarıñıznen de tüşündiresiñiz ve, elbette, er bir meseleni qonuşma ile çezesiñiz. Beşinci resimni seçken olsañız, siziñ eñ küçlü taraflarından biri, bu öz-özüne nezaret etmektir. Duyğularıñız er vaqıt nezarettedir. İntizamıñızğa tek suqlanmaq mümkün. Öz işiñizniñ er adımını tüşünip, öz vaqıtında etesiñiz ve tapşırasıñız. Altıncı resimni seçip alsañız, çoqusı insanlarğa yetişmegen hususiyet sabır, siziñ eñ küçlü taraflarıñızdan biridir. Siz beklemege bilesiñiz, öz yaşayışıñız içün sadece beklev ile küreşesiñiz. Tamam böyle öz maqsadlarıñızğa irişesiñiz, ümütsizlik sözüni de bilmeysiz. Öz tabiatıñıznıñ küçlü taraflarını bilip, bazı qıyınlıqlarnı çeze bilesiñiz. Tabiatıñıznıñ güzel taraflarına tayanıp, zayıf soylarından qurtulmağa tırışıñız. Men ise bu noqtada siz ile nevbetteki rubrikamızğa qadar sağlıqlaşıp, sizge hayırlı künler tileyim.